Sümi Baptist Church Sunday School Conference 2023 ni Veko All Baptist Ako lono kuhani. Ina kuha keu Bandel Hall shiani. Ina Children Park mla ve pa tsani. Sümi Baptist Akukhu Khakulu Aizuto Atoku Sunday School Conference akimji Jisü likhi no alaghi Only Way Jesus. Atsala 13, 15 lukhi, 2023, Veko All Baptist Ako lono kuhani. Ina Children Park shiani kemu itono next episode lono Children Park alu kuani keno alu detail shi copy pen. Ighi lakhi qo flag. Bodo eglani, akhor bodo eglani. Eno photo booth mla ve tsani. Conference hall. Eno conference hall shiani. Ite aho tsüvengeo no ready shiva. Help desk first aid. Jukighi yeghi tile kungumi gholo lepeni. Hallelujah, Hosanna, pi xakulu kükau sheni. Kungu ghüzüla lo Alhou no ningu sasü cheni. Khine yeghi vechesü jukighi yeghi lo uni. Tiki toke lo vevini. Shura kütsü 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 kü. Jukighi yeghi tile. Jukighi yeghi tile akimi temi uani. Ningu ghi tile uni ketsala ye kupuluva. Tile, tile, uno ano kivishini. Kungu ghalo küpülümi ghemu akutogha, kuno kha kungu gha pulo uni, tito keno vevini. Shulakütsü kütsü kütsü kü. Jukighi yeghi tile, tile, uno ano kivishini. Akhe kini lo tsümkütü 273. Atoqholo agho kitikivi qouani, qouani, lephetsü kile küvü shipili qouani, ani, ghokisütsa. Akimi telepe, mütsütsa lalo atsüni küxü loviani, loviani. Aghau xamunu züpiyelo loviani ani. Ghokisütsa, ghokisütsa, züghi lo qoilo. Ghokisütsa, ghokisütsa, akimi telepe. No azü uqo kitesü uno, qosü uno, qosü uno, kümgha keu ogholo sachelo, qosü uno, uno. Okisütsa, okisütsa, züghi loko ilo, loko ilo. Okisütsa, okisütsa, akimi telepe. Aki akithe shi ithulu akimi, kümtsü lo alokivi shi sasü lo ani. Isina alokivi shi ningu lo alokivi tsa pitsünikeu Dr. Vihuto Asümi, General Secretary Simho, alokivi shi ningu lo sünike ighilva, alokivi shi osüsü lo ani. Ningu, vechoi ningu küpüghü lo ilokeu shiveni. Lukhi 14, tupulani Inakhe Aitohu. 62, Ili Tovini, Women Secretary. Ili pelo naghi 62 shive süpeni ke shikimthi ani. Ningu kümtsü amlo lakhi shini ye akighini shiveni. Akau shikükau nimpiu nilo. Küpükini kime kini lo. Khivula kino chitoi eno küpüküno achekeu. Nimpiu ghi kümtsü pe ou lakhi tsüghi Jisü kiviu jalono apalho lo kükümgha künjighi nkhuani. Amen. Aküpüghü akini lo akeu, Itim Lephe Loji, atughu ZTSBC Itimi Loka, akiniu, Grace Nagamese Baptist Church Dimapur, kivetsüghü lulve pe ishi ani. ke, itimi kono she ani, hallelujah. Itimi kono Jisü shekhe ani. Ithi ado pesü ni Reverend Victor Yepthotsali, pashala shighi aphumbemi no ado khwani ke kivetsüghü vespe shiani. Kümtsü lau navi. Alo shikimthi ani. Ishi agho hipau lo itimi eno kichimi ithile gha kemqo pelo ithipeni shi akeu ye. Ni Sümi no chechekeu akhoto shi Sümi hohono ni Sümi sasü Sümi ye Nagami kümtsü zü cheghi masa ipi mighi akeu kümla lo. Ni Sümi Hoho President, ni Sakpheu ino Nikheto, eno pau team no akimighi shi, ni Sümiqo haptho eno next generation lo Sümi ye keu lo cheghi masa kelo mighi akeu kümla lo. Koto shi ningu gholo ningu no, Sümi Hoho lo General Secretary, ni Sakpheu kiviu, Doctor Viuto Asümi, papilo igheno, Sümi generation ni shele hipaqo chengena pi thipu ministry hipau vecheo no Sümi next generation preparation itimi hipaqo ye Alhou ithikeu lono ni shele chekemi tiqheli ni Sümi saphelve masa keu, pampeu no ghoi thulupu, pamlo kikhishi, alo kivitsa, eno shikumto kivitsa. Timiqo vilo pitsüpeni ke ono ningu no kushino pa kuse. Hami thaghi nani, hami thaghi nani kemu kichimi asa theve keqo thakhiye. Khaghi ulo ke kumo va pu ishiye Sümi Hoho no ado khan the akhauchopu komkha Sümi hektsüho hektsüho Sümiqo sasü. Hi ghivekeu dono keu shiva kena tishipu hi nepe akeu lono akizuye Sümi ye Nagami zu chekthetu shima sapi mighi ani keu, eno tishi acheni keu, ado khan the acheni keu kemu, aqo no pa khunju pitoi, pano alokivishi, netli heghipüzü kupo shunike pipitsike, alokivishi pa shikimthi ani, eno pa ikhilani, agighiu pesü patsa ani. Tipau gholo, next generation preparation lo aküpüghü hipau lo migha pu akeu lo sakpe kivimiqo no hilehi timiqo saghitsa akeqo, timiqo no panongu no ogihu ghi, no ikhilu ghi, okighini shou betsüpüzü, nongu shela ningu pelo no ayekpe palo ghi kepushi ningu gholo ikhilu süpenike okhunju ani. Shikimthi. Alhou shikimthi lu pagani, yu agigihu pesü ithi present ES, Reverend Doctor Daniel Chishi, new former ES, Reverend Mlato Chishi, tinguna launo, SBK staff, hilehi kükami kivimi, achinemi, ena itimi, tinguna lau, timi jeli khichehi, isunaghi, achine kila iloghilva kena, nongu kümtsü lau shikimthi keu pesü tsülu ani. Pakto shina, ti ado mighi keu shi frame, ena asükhu lakhi ishi pesü pa gihumi, tighono shikimthi ni sakpheu no, alo kivishi o alana puthugho püzü ningu che kivi hipau ikhilu tsana. Hi azüta angu hipau pesü itaghi, eu he shipüzü Sümi Nagami sasü azü hall penike agho kivi hipau pesü o tsani. New madam, ti ashaji kila alo kono shimla kive keu vecheo pa ye ningu gholo ighini lava kemo, agha miu kükümgha pesü inoli kihu akeu mchi shighi amli lakhi kutope pa tsani, tighono ti alo kivishi hipau ghi pesü agha mghoche pesü o new madam tsüsüpenike shikimthi ani. Hipau gholo no, ningu no, isuna, pavecheo no ghi ti ningu gholo hipau shela ali phenani, alo kivishi apu pa pesü ighi akeu lo, ningu no amlo kikheshi, axamlu lakhi pesü nipu tsani, kükümgha aphu aghüna kuhu kükümgha kihu opelo ikhilu tsüpenike shikimthi ani. Hipau gholo shighi ningu no amlo kikheshi alo kivishi new Reverend Doctor Daniel Chishi khu itehi Ovi Asümi Violin Recital ato ikhilu penike ato tsani. General Secretary Simho. Opela daghi ado kupukuno shilupeni shiani. Hello, she. Atsala kivi. Agholoki kivi kümghape, ningu khila sütsüke ono, ningu kümtsü khümpe alo akishe tsani. Alakhu kipiu mama shikimthi. Agigiu kijepesü new outgoing ES Reverend Nato Chishi, new incoming ES Reverend Daniel Chishi, and Children Ministry in charge Reverend Victor Yeptho. Tingala no SBK Lachinimi, Executive Council members, hili hi kükami kivimi, sakipi kivimi, ashilaghuno sakipi kivimi, ghakimi, oleta nighami sakipi kivimi, kükami ena, kükami, ena kümtsü na khutu, ena kimi chikimi, njang liqo kiji isna, SBK Children Conference shiakeu lo, aktoku kuakeu lo ighi lo angena kümtsü lau Ampeu Kristo kikimiye lo kivi petha pesü tsani. Eno gholo itaghi inami kije ighi angena kümtsü lau nighami kükami kivimi na tongni bivakemi itaghi nighi alo kivishi nongu nighami pulo. Nighi püzü ishi hi itimi hoho kuakeu lo alo kivishi nongu sasani. Aphula khakimi, taghamla khakimi kümtsü, taghau khakimi kümtsü jalana. Eno itaghi simi hoho, hi amlana, alo kivi petha kije pesü. Hili hi sakipi kivimi, ena, itimi kije ghangena kümtsü lau petha tsülani. Ishi nighami pulo no, itimi hoho hipau. Kuala keu vecheono nighami tiqhelimi, alo mgha nani kepni chi pulani. Nongu heli ighi püzü na, alo kivishi, alo tsa chilu. Ena, alo sasü kathala keu lo. Ina pula keu ye, kivithimi, alo tsümi, sakipi kivimi. Kijim kushimi kam kini mkuto manya kam puloghi, nongu no pa keu vecheono ipi nani kepi, ni ighono pulu kije shani. Ighono shikimthi keu kije pesü itaghi, ni SBK la, akhotoshi, itimi phala, mlakemi, ena nighami, sakipi mqono di isna, ashide hipau lo alo kivi tsa, ivila, ipele bilipeni ado itsikeni, ighono alo kivishi ado hipau khiliveni. Ningu, vegedi ighono ishi dolo, atsala hi kümtsü dolo, ighono ti Nagaland la azümlu aloksa ghi dong sasü kusho lani. Ipüzü na akomi kije püzü kutashi lo pamkhama sakeu veo sasü kusho lani, ipüzü ni akomi asimo ako. Ni pungu atsügha ikhini pa push paper kemu. Ningu akümla kije ve püzü ine vejoi, ilki, ya pu sasü ipüzü na. Kümtsü zükhoshi petha tsülenke ghono nongu ye, ningu akümla kije pu venke püzü ilki ighi lani kemu ine veke dui. Simi hoho, nongu na kha kemu kümtsü vu alo kivi kükümgha petha nongu tsani. Yeghi ishi kütini. Kichimi, nungu ishi küpütsa lake. Ike ningu, nighami pulo ningu itimi hoho kuanke. Ishi tipe akela kichimi dipo no. Ighono kichimi kichimi ke. Ivila. Lothemi momu apaza ye ta kemu. Itimi hoho ne shalo kümsü shikeu lani kemu. Itimi ke. Adona ka itimi kila momu ke iva ishi lipke. Ngeni ye imla khono, nyepa koshi mo kemu. Imla khono ina kümsü chekemu. Odi, kichim kushimi khami doi kümsü chekemi ra ingeo ishi kümsa. Ni ishi alo tishi kümsü cheni. Ishi itimi hoho khani je kumo pula atsa ti kümsü na. Akhoto ma di, church leaders ko, akhola sa phempo, achini ko sasuk shol gele ni pano kula pichini. Apaza ministry ko na akhoto, achipe. Lochemvu ministry ta apaza na akhoto we. Apaza na akhoto ado jaka kimpo masa kyu lochemvu ministry ti ko na akhoto. Ikemu ine pingyu ye Apazan na lau no, Lotemi na lau no, iti tung, itimi. Itimi hipau qo famous akeu ni ighono akhoto shi ani. Ighono akhoto shi kümsü lo ani. Ipuzü no Children Conference hi tokeu, itimi Hoho kua keu hi tokeu, hi klima dolo na kai kingko avi keu mo. Adolo na dokhile avi keu mo. Ipuzü hi, ighono akhoto küpüghü lakhi. Nene achinimi, akola sakhemi, khenju eno shikudo khencha keu ye, Ahoho hi tokeu ye. Aphu jeli kutomo shipüzü. Ine peke de apazan na lau no, Lotemi na lau no, njalo ni boko ite no, open vena baye, ningu, tikhel ki veki phemlen ki kuni, ighono akhoto chimsü chim. Ipuzü küpüghü keu shakeu ighono, alo ani ipuzü ishi küpüghü keu kela. Ighono alo keu sha, keu sha keu no, shikimthi keu pesü, ni SBAK la achinimi ko sa, keu ko tsani. Reverend Doctor Tuisem S Shishak, püzü tihi Patkai Christian College Principal Emeritus. Patkai Christian College khakeu, Reverend Doctor Shishak na, khaghi pano principal shi chepüzü, ambi mno la khava. Ikemu pano retire shi keu lekila. Pano retire shi keu lekila. Pano retirement shi na principal pa term to epüzü mo vini shi keu lekila. Ilo la pano yeghi la Patkai Academy lakhi school khakeu. Ike journalist kono, ite ningu te social media, Facebook, WhatsApp, Instagram, mo YouTube lana pa ke, up to book la dai. Kim kare ti kim kha keu. Ighono ti he, ke phiko, newspapers ko ighono akimchi ipuzü ighono akhoto shi, itemu akhoto wa. Ikemu, itemu na alo na kare ighono akhoto shi piche. Ike Nagaland Post no oka interview shi. Ipuzü na, no ya o khativla, o daju, o hago, akchubu kibi pesü. Kale shibo khakhu ibo ito phepüzü no ye, alo gono sha kulo khikhi mo pu kushne, no Patkai Academy khakhan kya, ipi pale yakushu ke, pana atsala kipi keu, Lotemi no ngajin. Ke pana khoshile keu no, ne college khakhi ke. Ipi ine, ikimja tu ye, pa ya lo kiri kim pike, pa theology pike. Ipu pa ye, hil na, hipau vecheno tiqhelimi qhi phepu, tiqhelimi hipau qo pelo Nagaland chikithe pingi pi, pa college khakhi kemu, pana kümsa keu khemshi mlave. Lotemi, qo pike vecheno kutomo, Patkani pikemi sakphe kemu kizama khantono. Ashila kuno sakphe mi kizama kushimi kutomo antono. Kemu, pana pikeu no, pana kümsa keu khemshi mlave. Ipuzü kuchuchu na itaghi tiqhelimi aki kili süghini na pa ye itimi lo focus masani. Itimi apini na lukhul ve masani ye keu pana atsa ipu pe. Ike pana Patkai na khamna ve keu. Patkai Academy khaküzü itimi vecheno. Iti tumi vecheno ita itimi qo phepüzü na. Tiqheli shi pivini joghono pa ye Patkai Academy khakhi ke pi pana tishi khochile. Ike atsa ipu phil kela ni hi ighono kümsü shupu, pushi shupu, piva ke pini chi kümsü chini. Ike, ati ko masa ena, ada alakeu dove ke ono ko keu kumo. Ikemu, kuchucho ni ningu, akükümsa amlo, ada jaka kini ningu he, ati amhi kola sima sa nyo. Ipuzü niqo niqo, ighono shipüsa kama keu, nivu la jupu ye itimi hipau qo shuani. Nishike tokono, saiphem kono, akhoto no Children Ministry hipau li, amlo sa ke tu itaghi, alo, ado ajuka, aka kini ghi, akükümsü ghi itimi hipau lo focus masani. Ni alo, akükümsü mo ke ni, akükümsü bere ni kutsa pini. Ikemu Bible la, Proverbs 22:6 la, aghole mkukina ajo tsolo. Otiam no kutoghi peni changena. Train your child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Ipi hepe pani. Otiam li akuguna apinna tukumzul yapsha apilana itimna qophelo. Ina baba na kichim shi thokyo kila pa ye kushka pepe na tipo lana vezu moninge. Lina alaizu moninge kyu tipo pani. Ike kichim thiuno ye te mkam kagini nge tukumzum la. Ike anga apinna ningno atiam li qophe pa na pa ye. Timi khula hike ghutla ki ye kila kichim shi thokela ye alaghi izüve kyu, vezüve kyu, momu pushur kyu kuala kuala ye te shor jene bu shor nene, ntiang ni kümtsü. Ike mu gone kina khula pithe pa ngela. Alaghi Vesüsü ipeghi namu, hiye kumo ke pive thalu vepüzü alaghi lo mokhu cheni. Ike tighenguno, ahole 22 aro tsüni paike ti, atianli, titi aphilana, alo tsana tsa khube khivepüzü, alo tsa gholo itaghi, akhu ghola, ntianli poko gholo, akhulupsü de khivena paye, utlaki ye panu mukishin shi thogela. Alaghi zü mune nipüzü, aqo aghi shi thelo nge keu, nye chi kümsü cheni püzü, hiye ghona akhoto kümna lakhi shange pi, tishi kümsü lani. Ningu Sümi qoho, Nagami qoho shina paye. Ighono fragmented. Kije thapi ni beva. Ighono kije thapi ni beva. Groupism, tribalism, clanism. Kije thapi ni besungwa. Ite tungwa vetha muni nge igana shiktsing. Ampelo tsümlo taje shiva ye. Nagami ye oshika thulu na saki pchu kha gana ni bnza mo kunyi sini bza lo kyu no khususi ye wa ke. Timi khedo ne khedo ne thile khe. Aka kwa ne bi akhu tsi kyu le. Ne Burma le lo kela, China lo kela, Ali Kaman lo kela, azri hibo katha gen hiba khan ne timi hi khdi be uve ke kyu do kyu le. Azü katha chike na azü ni bi we bu thive kyu le. Alaghi na suve ke, taya khap kham na ke pu aken shes na, ala ti shike ba alaghi na thive be kyu le. Akhu, Nagami goshka ghona akhu tsiri kyu. Kuzama akhu tsiri abzu ithe ye, shit kheli mi ye, one tipaqo kumsün na kune ghona, nivu goshka. Ni chipu, Nagami, na ithulu masa ki chipu, akhoto shimo vepuna, ite ye nyung ye, ighono ni kini, akashu khaba. Ipüzü ye na shikthini Election Commission of India la ti Election Commission ye ghangi ghono, ishi ban shinge pi gula sakpe mama khata. Alo jin ne chipe kyun. Ikela ye ti, vege ti, Nagaland le te ti, ENPO ghono ti ashe tso, ita ashe tsin chifa ti khirsipu. Pano ENPO pi beba. Nagaland hila ghi ningu TNMA group ngova, hila ningu Central Nagaland group ngova. Ipüzü na ti, kutu ta hola uno ti, ENPO ghono approach na baye Central Nagaland no pulomo, TNMA no pulomo, TNMA na approach na baye Central no pulomo, ENPO no pulomo, la, ipu ta hola. Ipu Nagami chipi ani, Nagami ghono pu thoma sa kyu ani pi, iti type la ghi, kutu ta hola ushin shikela no, ishi ighono Nagami chipi akhoto hami, shilma sa kyu ghi ti, hep de vepüzü na ti, ishi ti. Asü di bolo. Kutu ta hola no khuve kini ni tlani. Ipüzü khaghi ningu kütsümo ningu sünenge Tower of Babel. Babel la ti, akhache ke khuju. Kha ghola kila Israel mkono, Jews mkono. Panongu no ite ye azü flood ighinamo. Flood ighinamo ma da le ki kuku ighinamo ningu ye, hili kuvenge pe, tower. Akhache kire kire sisi ti atsü to venge pe. Ye panongu ghi amlo kumto ishi kumsü shuna baye. Amlo kumto. Oye wana khakulu. Khakulu shipüzü ti sheghi sisi chekemu. Alo sumo veki amlo kumto shiva le. O, akhekza. Akhekza alo mimti kele de akhekza. Ghi sisi guvepuna, kuku doglu ki sholom ningu hule guvenge kyu. Pana ka pe phenye na ya khazle pe phenye na ki shimla kemu. Alo ne ke ghi kushveti. Atsa kilivetsü. Atsa kilivetsü. Kilim na kim kümtsü atsa kilivetsü püzü, ite lina atsa kilivetsü kiu ni ite atsa. Ashe kümtsü atsa iji pisa ya kümtsü oba. Ike kaghi Tower of Babel lo kila atsa kütashi bivepüzü na tina raise veke do kyu ishi Sümi society Sümi gho. Kümtsü kuta tsa tain. Kümtsü Sümi tsa tain kemu. Kümtsü akone pilke Nagamese tsa tain kemu. Kutu ta ghola una akroshi, kutu ta ghola una, khani shiku vechoni the ni kwa, ighono. Kilikiu ne peke to groupism shi, tribalism shi, clanism shi. Ishi püzü ako, ishi püzü corrupted kucho. Hili kucho le yes ni dolo na demo, hili ni ram play kring kiu the, kucho le 30 minutes. Tupshe shirlam ji bai kire ma san. Ikemu isina, yaki hete kela ye the khanda lakhi tha. Momu kila she shingela khanda kini mthe vekeu ye the, ningu no ku khimla mane ningu ithima sai. Government kim bipsa kelo kha election cheni. Government kim bipsa kelo kha. Ye bizina, iye ona ko shi kapsa. Ikthau shula kya kuchupu, ako hona kumsumo po alki althi. Ena, niko hona shi kapsa, ki vechuni hi ala ke loksa, ako hona loksa, ado loksa po shula. Kari khetoni kinna, jiriktum bela akmak mo shi simi mo, ayim dola shive. Ningu arishili kala nyetla, anile shi loti. Simole loma. Ike ningu arishili kuzna, ngu aje kulo kila asha kümtsü ye püzü ningu sim ho sasü küpütsa, sim sasü küpütsa. Ye püzü na ki aka kin pe ye, nyi kulo ye püzü ningu ti, nyi no kulo kini, ningu kümtsü lakhi kini pi asha kümtsü ningu pütsa. Ike asha lakhi. Ina ishi pano jukuvine. Ke Chakhesang ire. Chakhesang People's Organization pano hoho ire. Ye püzü sim ho kile ningu küpütsa ke, pano tala sish kino lakhi ne thopu. Atsa lakhi ke. Ike pano atsa kyu ye. Sim na achipsha mo, ningu athikzim ke ono ningu sim saphuni. Sim na achipsha mo, ningu athikzim ke ono sim saphuni ishti ke. Achipsha mo saphuni ke te alipchu. Achipsha mo no ningu sim saphuni ke, tiko ole kile ya, mustu, ashuk tsuma kile. Atsa tipo kila kai ono, hige bi kumsa. Ikimi shalu shi kumsa jugele ya. Akino kumsa jugele ya, asin tipo ya. Ya angsubu tsape shi chola. Angsubu tsape. Ishi niko niholo, ishi kumsa jugela. Ye, pana chipsha mo. Pana chipsha mo ba nyi ram ke pasa pfin. Pana achipsha mo, achipsha mo, pani, gibam ke, chopum ke, yeptam ke, asim ke, paye, awom ke, ama paye bane ye ke, hu bane ye ke, sapvini kyu tipo no, niko nya, kudo shin simi. Itajo re bole simi ne posho lani. Achipu ya achipu, achipu mo ya achipu mo. Tono, ningu ishe di he, kichim kono. Kichim shaje kono, momu kichim shaje kono. Apaza kono. Ningu no, para chipsha mo pa ye ni ke, nyasim ke, yeptum ke, pa ni ram ke, pa ni ba khum ke pe. Tishu kana pa ni ngati ang sut film time kashi. Pa kodo no clanism, aling zala ipo ningu ye kono, kumsir masa ke pa. Hi itimiqo, akhoto itimiqo di, nzaina inje pano kumtha ke to kimi hi pano kholo ipu pisi nje. Ite pano vetha lo mo kemu ishi, athe ipu pisi ki pano kholo mo binje. Yono alimi, alimi, alimi shitu ningu, yono aloi, yepthan khakulo, asim khakulo, jimom khakulo, ayem khakulo le. Khakulu, khakulu, tishikuna, kumko ke the, yona le. Ibzi shilna bai ti doyulo. Ning, akho tiko shima sa ke, ning tim kim shima sa ke, ning tim kha shima sa ke, ning akho khakulu ma sa ke, ning piu, shikum do le na bai ye. Ajiru do no, khile na ba, shikum do le na bai ye. Te wona jibe. Woni ki ni pa si khile ba na kyo, ni upite ko, mom ni vu ako ko khile, le agana ba ki wona jibe. Te shima sa tsa. Ikemu khakulu, alima, agala khakulu shibizna, ya sapkilenge, akibla mo alok salam sapkilenge, ti wona le. Ikemu ajibi mom sapkilenge, ajibi mom ekilenge. Ako ho, vo ajibi ye khilebna. Simu ajibi ye khilebna, alaga alim shikyu, aga kum shikyu, ni kum bana kum shikyu. Ni lojim bana lojim shikyu. Ni ram bana ram shikyu hipo ye. Alo pulo kumu ke ni mtsumshi. Ni kumzu ve thamin shani. Nung ne ve thala yo ni psak pasin shani. Ena ajan ko bele hipo ikipin shani. Ku ajibu gela ajibu sapun dono. Ku ajibu gela ajibu kishan tono mthapu. Ajibi kumomo. Ajibi ubi sapkyu itipo ikipin shani. Ite chimoga. Ikemu, kha Kohima la, ni Kohima la da khampike. Iwono ti, Ni Kohima ni tsümi, ni ngai ti, ni pasü ni le pighi keu ye. Kohima Angami pasü no aküchü, Chakhesang pasü no akiniu, Sümi pasü no aküthü pe. Tishi kachi ni ngai athazümi, athazümi kachi. Ikemu, ighono akha ye tala. Ni Sümi ye the, khola na khola ya, kana ba ye kushire ke, kohono ke kishike bi hujupna achibu sakuvechina, ha, momo, ha khavechina. Ikemu timi apuli tawuru le. Hagana boksana mthamu ni ghi lopuna, he ni shano ka bi ni mino ka bi sapuchu le. Jito ki thuchi. Ite, ighono ite khala. Kham tigyo, mo. Ishiu. Ningu ina pikdani, ajibu saplo, akivu shelo, ike thono, aimala kake hongno, ngore kishil chamana kaye, lakhi shile thanin she. Hili hi, obje khu ke ba building, oza je khu ke ba building, ikemo, osi je khu ke na ba itim khamiye, itim shapina, asi tiri kimi asi jam thanin. Obza je khu ke ba na ba abza jam thanin lai. Ke ni ma ba za kini je. Ningu akuno gha zana ko. Ningu ghe dari pesü ngo kusuna. Ipune hipu, isuna hipu, isupapune hipu, asupapune hipu pi. Kije ye kulkela ye kuve masani. Togono shini, agni shini, athono shini bagela de kichim te kava. Epuna amno kari de aktuko oral tradition. Business se yu ke ho, apasü khile, khile ta yim ti kava le shucho. Igala nisum khile te mthawa. Nighi nisum piteko kuzano apashiru. Nisum piteko apashiru ke ni shekene shesisi ti. Ilo ke keno lo but lana shesisi lo, mekel le lo kuna lana tini shashu bana lana apashisisi tini ghi lo la Burma la ghi ni ghi ta apashiru ke. Sim mum na gam pitoko apashiru ke. Kila ma ve zaba. Iku kumu ye tutla apashiru va, ye ka kho ye ke kula apashiru va ke ma ado khami ye, khil kuda ma apashiru. Hili hi apaza no ko ni ga mi ngwa khani hili sakpi mi, apa kung sakpi ngwa khani ke. Ni ko apasü khile. Apasü khile mtana ba ke khana thono la. Ikhu iza khu ni le khile kish kish ke la mtana ba ke khana thono. Kümtsü pelo na butta dem apasü khile le bes khapusna mi, mlop tesh khale pelo, mi mlop khale masani. Ajam hile ga gem no pelo horse pin cha yo, obzo, obvulo, sula, ozala. Ibje khu, iza je, isi je khu, isi bab je khu, ke apashe sisi bu memory. No ne kije apashe kela memory, shi bes mlop tesh bes khlo. Tise no khu itne ya khu. Mete, ni uno, ai, na shi kini te asho la mi che, buzna ka ki pai ha computer le lo ma shi we. Ike thona be advanced countries le ni roots khana bai te ta ba ke. Ni khum thana bai. Ni khu khum thana bai. Ike thona a ko no ma, a ko shi tu. Budu da wo, apasü, khile ki to ile gul ga ye buzna mlop te shi na bai na lo. Ni la ga, a lo shim ti. Ipu nizakna pila atem ni chiri. Ipu timpung do timpung. Epu ito adili mpara shirgin. Shirgin ke ni ngwati. Alo to get together shinge. Kashi adili mi abjubu. Asi ni su yela dunna. Ni su yela tu ti he abuhu na ti. Kichilu yela kichilu na ti. Ani ne ti he putya sisi ti. Khrem donna ti ni gam be kole khoge. Apa shisi ta asü kümtsü record shipüzü asü khile phe khuke nila. Ipo atlim kuno kono aji philkela prizes kutomo tsü. Tomo veke mi pigem kümtsü tsüpüzü na ti encourage mi kono wa, shi kümtsü mi kono wa. He asü khile kümtsü na atiano ko belene he kono khule ki kyu, itimen chani. Ipüzü puta wa asü khile itipinge, nini tipo ishi he, ko agen no homework atiano ko kümtsü tsani. Ipüzü na, asü khile, no roots, tipo itibenge onglo. Akoto shibenge onglo. Nungvule beng. Iti, ighono tiqheli shipüsakeu. Ighono tiqheli shipüsakeu. Phone. Phone no tiqheli kümtsü shi shipüsakeu. Ni skill kha kha jinge, skill kha khui tim sasü, a jinge, phone skill le pe agna ba ye kiso ye office la, teachers kono so bine kha ta pe khyo no, ampe she khan no, Apaza vilaghi, oitim vilaghi, counseling tsa puna ti, ikesi tseke, khaghi. Ikela lockdown lo kela khaghi phone pe mla ba yela shi kela ina apaza lo no shikimdi phone khre tsum ke sha masa ke de. Iwo na do, opposite chu. Epuzu lockdown lo kino online classes na. Iwo na training exam ship service na. Ipuna, iringyu lo kijem chun shingem kutomo phone ship service. Akho kivimi le, akho kivimi. Iwo na amlo timi. Iwo na IQ, iwo na high shi ko. School kam ye jin na, ipo ko phone na ship service. No khala. Ye, phone ye, pavu advantage, pavu alo kyu kutomo ani. Kaghi nyo kulo kile ye, asho kyu chekemi, ini thai kyu ikso, pastor shito, amshito, pastor shito. Ana patkale picheke, pap chive, tem kaghi letter mana bakane shi. Letter maka ke tia. Paya picheke mum tapuna exam sir na ti. Akile loge na kuma ke ne kushu ke bi ne. Kito kyu la kaghi nyo kulo kile ye, azu mo kile phone kaghi. Mobile phone iti kaghi kitum kumbi. Ike kaghi communication iwo na lomo. Pu communication kaghi thuki iwo na ka. Ite ule di kila la, Russia la mai, Ukraine la mai, di US la di bomb la kim ba na bai thi la bai thi na. Usha la ya kha mtsu, aya kha no pocket lo wa ke. Ike Delhi la ke shuna, Mumbai la ke shuna, kila la ke shuna mo phone na ne plus biti. Nsa sime na ajiu piu sa so di ra le di ne clip chene clip so khe. Aya khanu kusha na tubi khen. Kututu phone bet kim ye hiye de, anything and everything under the sun. Hilai. Ibu te ake ti otsa nge mo. Phone ibo bem thana ba ye ta de. Akha aktubi ibo no chuzan. Ning sa pem ko ge ono challenging task. Phone begile pye thia do. Ite nyung ya phone begile pye thia pye mo ba. Apaza vile masa yuna ada wala kya chip na ada phone sus le pye masa ba. Ata la ada wala ki khe ta na ki de masa kela. Phone ata lo sus masa ki put masa ki de ba. Ipsa ata lo ku wala phone pe masa kela ki counseling masa ki de ba ke tono. Phone begile pye do shi na. Phone hipau no, iwo no tiqili shipüsani. Ipüzü ajan koghi ipo phone pe thup pe mona baya no no lockdown. Ite ye kila ipo pe mani pe interest ni na lai. Games na da khok thup shipüsa khama. Games kila ni pi. Information ni ite ichi mo ke pu up to hila inge nung khem ni ichi mo ke pu up to ni khama. Ipüzü iwo no tiqheli shipüsa keu ithulu ani. Phone hipau pethi püzü pe mona baye, phone hipau yo kho shipüsa ningu pethi masa. Adokshak mulo, apu Viku, UPSC pass. Viku ke. Viku achun. UPSC pass püna baye the IPS officer sha. IPS sha püzü aeroplane sha na ba ke Nagaland DGP shini. Ike kanka. Ike ina pasa sü küptsa ike. Paya social media completely cut shi. Facebook, pavu, ikire, Instagram pemo. WhatsApp pu pemo bani. Pu black and white pu phone, keypad pu pemo na, apaza ptsa masa ike ong. Ipu tish pu preparation shi. Pana gapta phone khike, rumo be amu kila, ilo runa bale 30, 40 minutes ju vere, khanla 1 hour to laga to po vere. Ewe te, hu lana hilana social media na pa distraction shi na pa completely khe. Full focus ka ku people. Ike kutomo success stories, panu ko success stories yo runa bale akchumo. Phone ewe chen. Ite doctor pi khai kimi, engineer pi khai kimi, jim shum shim sas runa bale nep kapta social media. Ibo chi chini. Ino runa sa kiki lo Google no juve chin tuni beta chimo kido yu. Ine kima sa tsaga na ba YouTube no juve chini kido yu la. Beta china ba yo na lo ke social media hipau no, phone hipau no. Kim kha kum tsu ship sa ba ni. Hile ga gen na. A gen no ko bela. Yu ne phone beta tin. Alo no sala hula kha ku go ban nam tha. Alo no sala hula ugela usala ku go ban nam tha mu. Nuna khom thagi vecho ne tipo vezve na sakeu. Home phone no sasü tipo vezve na sakeu. Phone pe tha tine keu lakhi commitment shipo na pa yegona lo. Itim hile ga keko. Iti akhoto shi ne kitla do shulu ve kha tsa mthamu, ve kha ve tsa mthamu. Hi, ite dole ko ni lo kümsü shi hi kümsü lani. Totimi qo, totimi hile gha ke qo. Ishi totimi kutomo bishko lani. School lo first totimi, second totimi, third position totimi, fourth position totimi, totimi school lo de, kitimi la ki nya do le pi lo gani thulo totimi. Top 10, top 20 dulo totimi bachi. Ikem ku hong no. Kughon no ipu kumo ye, totimi kijem shimshile pe ghamna. Kughon no ipu kumo ye, totimi sakitem shile pe ghamna. Kughon no ipu kichim thiu ye, totimi akim chim shile pe ghamna. Hi ningu alo shi kümsü ma sakeng. Nivu kheli kha kumo ba. Totimi no totimi sa kumo piu tipo do hecheba. Tipau do icheba. Ningu aki ti kheli shiba. Kiptimi min jamli, totimi min jamli. Totimi ko kela uno kulo tish pen shamo. Ai, ona amna me pui no, hula kheli shiba ba. Ngem Burma le lo kela. Burma le lo kela ti nya kalam kem lunga ke. Akalam bu kem le ti. Lakshi kuma shini u kela lunga ke ti. Kem la kila lunga ke. Kon kem la tish pa ke na. Ti kem kela. Ina tin kibla, jangni kibla. Kale. Kemi ye kuno kuno shikep kela aghamne shina. Tiki shikep. Aghamne ye duna ti. Kemi shi abuza. Pana gili hila ki he amla kemi kyu. Putu ana shiyo la kila kiptim kasha la kila mo vepe. Totim kasha la kila mo vepe. Ipu kiptim kona am sheka we ka bu ashi true. Ipu totim ko ya akin. Akin tabu ta akin kola lo cheben shi. Ni pano totim ya shi chumre shat kela. Et ne trench kiptim ko ja thono pla. Kemu pano kha emne ti, kiptimi qo no asha khati sitapüzü, totimi akini lhuthu pule. Discrimination bange. Ikela ina pashe süse ikela khaghi, khivi, vishe, kivkhu, sky tipa khaghi tipa cheban. Simyela ve. Ike ti, tipa che ke kyu lakhi ne ti, te confirm shi kyu bange. Ike ni Naga society, ite tolo hula cha bigemu, ni mo yono mga we. Ite ni mo yono mga. Ye, ighono apaza khaghi khwaji khabughi mona pa ye ne, kimiye totimi zakha ba. Totimi qo, pela naghi amlo kumto shipu nongu UPSC, NPSC pass pu, nongu IPS, NPS pass pu, kimiye qo pela, ko ba kui ne sino salo nongu sipenu lai. Lai. Aloktu nongu kimiye qo no masa keu kumo. Nongu pakhe pe masa keu. School la ye first, second, third, top 10, top 20, top 30, autu nongu ne pe gani pu, khe ku kumo nongu ku shivangi. Atiano klave masa keu na kuto shivangi. Ema ye, kiptimi na, kiptimi na, na keu apaza na kuala, kuala discrimination shivangi. Ipak to shina social stigma apaza, momu apaza, mpasü khwaye, kimi he keu lono. Totimi ghusila inkeu, kishela mtapu totimi qo, ikukumu ye, ipeghi mumti ke kumo kemu, ipeghi masa ke kemu peghi mumti. Ni exam kümtsü check shipuno, exam question cha jine. Ke totimi qo pele na ke amlo mtapu na, amlo mtapu na, aqo hole ipeghi na. Nongu fresh masa ke, nongu ipeghi masa ke pi. Hil totimi gha kimi qo vla, ishi taghi shikumtani. Ashakhashi atsalakhi, Martin Luther King Jr. no atsalakhi pike, ni hipau ye, kipmi kha kulo kutomo vake hame chilvamtha, ni vu students qo vle na tipau pe jin. Ike, atsalakhi ishi, pikeu acheni, Proverbs lakhi, ti atsalakhi hi saying lakhi ani. If you cannot fly, then run. If you cannot run, then walk. If you cannot walk, then crawl. Whatever you do, keep moving. Ishi keu ti Martin Luther King Jr. no pane pikeu. Hipau, iyo luna pa ighono alo thuno le, meka ye kita thuno. Kemu nono, iyo mlana pa, if you cannot fly, iyo mlana pa polo, le. Nono ye ke iyo mlana pa, iyo mlana pa ala chelo. Nono ala li chemlana pa ye, ye ke iyo mla, po ke po mla ala chemlana pa ye, iti yemu itilo, crawl le, alko, ala cheshika yolo kila lo chi ipu cheni shi ipulo. Khele mo wa lo mo vekelo. Cho. Nine atakam kibo ni pe kibo, nine aveksam kibo, nine akhalo mo kibo, nine alo ma kele no akhatim pamla. Ike tokong no kuku shinamu alo mo kelo kemu, okhemle ithalo, keep moving, keep kyo tsa hipu, Martin Luther Junior King, King Junior ne pa kyo hipu. Lotem ko belna khola kibzna. Timi kaptsa kaptsa jikta tsuno. Ike tokong no kaptsa bzna. Itiya nung ye itiya na kau tanje kaptsa bzna. Nung no kuku msainla. Ena lo no nung sala kuku bangla. Tipo gol a tipo tol pinge. Kaptsa no ulo kyu. Atsa ipo nung le bani. Ado shulakla, shulak vam thakemu. Inoku, ilo kivishi. Ado ithkeuna ado ipul veri. Ilo kumsi ado noku ilo kumsi kena. Ino tuku pesa. Kili hi, sakpe kivimi. Ado photo shi, itim kolok sa jilpe ya ado shimti. Ado ni kumsi kumats peni, ino shimti.